ですから、黄色い点字ブロックまでお下がりください。Your attention please. A train will soon arrive on track number 3. For your safety, please stand behind the yellow